Паян Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Ӑна халалласа Атӑл тӑрӑхӗнче саккӑрмӗш хут чи ӑнӑҫуллӑ ҫемье конкурс йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫак сумлӑ тупӑшу финалӗ Чӑваш Енре иртет. Унта вунтӑватӑ регионтан нумай ачаллӑ ҫемьесем хутшӑнаҫҫӗ. Чи пултаруллисене паян оперӑпа балет театрӗнче чыслаҫҫӗ. Уява Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров килессе кӗтеҫҫӗ. Конкурсра хӑйсен регион чысне тивӗҫлӗ хӳтӗлес тесе вӗсем нумай хатӗрленнӗ, хумханнӑ, тӗрлӗ тум ҫӗленӗ, юрлас-ташлас ӑсталӑха туптанӑ. Пурӗ вунтӑватӑ регионтан килсе ҫитнӗ ҫемьесем. Пухӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Олег Машковцев, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем саламларӗҫ. Конкурса 2013 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унччен ӑна тӗрлӗ тӑрӑхра ирттернӗ пулсан малашне Чӑваш Енре тӗплентересшӗн. Тупӑшура темиҫе тапхӑр. Ҫемьесем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ, йӑли-йӗрки, ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакан ҫемьесем питӗ хаваслӑ, питӗ туслӑ, вӗсене пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. 150 ҫын ытла. Кӑҫал пирӗн республика чысне Шупашкарти Львовсен ҫемйи хӳтӗлет. Александрпа Татьяна тӑхӑр ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ усрава илнисем. Львовсем хулан тата республикӑн обществӑлла пурнӑҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Темиҫе хут та Раҫҫейри ҫулталӑкри ҫемье конкурсра палӑрнӑ. Хальхинче те вӗсем мала тухасса шанаҫҫӗ. Львовсем кӗске фильмсем ӳкерме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку конкурс пирки те вӗсем видео хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин чысне Львовсен ҫемйи хӳтӗлет. Ҫак ҫемьере тӑхӑр ача ӳсет. Ҫемье питӗ туслӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем спортпа та туслӑ, юрлама та, ташлама та юратаҫҫӗ. Питӗ хавас ҫемье. Пурне те конкурса хутшӑнакан ҫемьене паян ӑнӑҫу сунатпӑр. Тӳресем кашни ҫемьен пултарулӑхне, хӑйне евӗрлӗхне, туслӑхне шута илеҫҫӗ. Вунтӑватӑ регионтан чи ӑнӑҫлине суйласа илме ҫӑмӑл пулмӗ. Юлашки конкурсра ҫемьесем хӑйсен тӑван тӑрӑхӗпе килӗ пирки каласа кӑтартӗҫ. Ҫак пултарулӑх тупӑшӑвне ахальтен мар пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫемье – общество никӗсӗ. Ҫавӑнпа унпа ҫыхӑннӑ ыйтусем патшалӑх политикинче тӗп вырӑнта тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.